Assalamu alaikum, everybody. Welcome to Easy English Center. Today we are going to start lesson number 17. Aijja añára lesson number 17 cúru goríyum. Lesson number 17 or mazé aijja añára cíkiyum de adjective. Adjective hoódde ki, íbare cíkiyum aijja añára bála gorí. Foila first adjective hoódde íbar definition no saiyum aijja añára. English or mazé hoódde adjective or mani, Burmese or mazé adjective or mani óilde zibá niki Myanmar te dhamma de, nama wittetena buli hoi asé, íbare hoódde adjective. Héndilla añára gura táite lóta, fañs class, sair class lóta, fañs class lóta cíki cíki aiyí de Myanmar te dhamma de. Ei adjective hoódde íba nama wittetena, nama wittetena hoódde íba name go, attópu dópu go, nama wittetena hú hoódde buli hoiyére añára fori fori aiyí. Héndilla yá yó English or mazé hoódde híyan hoódde. Nam uggwáre hás goré de, nam uggwáre házai de de word íbare adjective buli hoóde. Híyanore English or mazé ki hoiyé só? A word, uggwá word that describes or modifies. Describe fura goré or modifies. Zibáye ki goré házai de. Describe mani, modify mani, diniyan ek kuçilla ódde. Motamuti ekkán hoito sádde. A word, uggwá word that describes, zibáye dahái de, házai de, attópu goré, modifies, házai de, decorate goré, házai de. A noun, uggwá noun ore. Motamuti adjective hoódde óilde uggwá makeup or kutta, noun or uggwá makeup or kutta. Onorare yar age hoilam, añí pronoun dahaibar somot bout hoi félai de asé, definition no dileyó. A word that describes, uggwá word zibáye dahái de, házai de, cúndor gorí, mention goré, or modifies, yáto házai de ódde. Motamuti diniyan ekkán hoito sádde. Házai de diyanore hoó. A noun, uggwá noun ore, is called. Ei word íbare dhake an adjective. Ki buli hoi dhake? Adjective buli hoi dhake. Yián óilde adjective or definition. Adjective hoódde uggwá word, eddur mone raká foredde bana. Adjective hoódde íba uggwá word, zibáye noun uggwáre házai de, eddur. Bana. Adjective hoódde uggwá word, zibáye noun uggwáre házai de. Ei word íbare adjective buli hoi dhake. Eddur. Tóile añára adjective or mazé bout dhoilla adjective ókkol asé. Héçe bútore aijja añára cíkiyum de proper adjective. Adjective or bútore bout dhoilla adjective ókkol asé de, many types of adjective. Héçe bútore aijja añára cíkiyum de proper adjective. Proper adjective hoódde íba hare hoó? Proper adjective hoódde íba hontú giyé hoilé proper noun ottún proper adjective bone de. Proper noun ottún convert goríyore proper adjective hoódde íba bone de. Héndilla proper noun sinile añára ki sini fariyum de? Proper adjective hoódde íba sini fariyum de. Proper noun hoódde ki aijja añára ki cíkiyum? Foila first proper noun hoódde íba cíki faille añára proper adjective hoódde íba cíki fariyum de. Proper noun hoódde íba Myanmar te dhamma de zibá niki ta u sai nem buli hoiyére añára Myanmar te dhamma de foijjí, íba óilde proper noun. Zibá ekzon uggwá ekkán, ekkán cis loiyóre ek loibe sain goré de, íbare hoóde proper noun. Burmese or mazé añára fori fori aiccí de. Héndilla English or mazé motamuti definition mutabek sailé ódde yián hoito sádde. Sai yiánore bála gorí ki hoódde? A name, ekkán nam, used, ze nam manore estemal goré, for an individual person, uggwá ekzon uggwá maincólla, alok uggwá maincólla estemal goré, animal otóba alok uggwá januarolla, place otóba alok ekkán zagalla, or company otóba alok uggwá specific uggwá company lla, organization olla, is called. Ei nam híyanore dhake de. Híyan uggwá maincólla ók, januarolla ók, zagalla ók, company lla ók. Ei nam híyanore ki buli dhake hoilé is called a proper noun. Ei nam híyanore ki buli dhake de? Proper noun. For example, mesal di hoito sailé, individual person or bútore tuñí ógguá, tuñí uggwá manúic, tuáñr nam ekkán raikké, manúic hoilé duniyar mazé bekkín goli giyói, híba proper noun no óibo. Ekzon loibe sain goré de, íbare hoóde proper noun óibo de. Manúicor bútore abar tuáñr nam ekkán diyé, añár nam ekkán diyé, tuáñr nam Muhammod Ali, for example, yián óilde proper noun. Individual person or nam ówa foribó. Héndilla individual animal or nam hodún di añára. Héndilla kuñir ókkolore Tom, héndilla bella, Poppy, héndilla añára januar ókkolore ki di? Nam di. Héndilla individual januar ókkolor nam ówa foribó. Héndilla zaga ókkolor individual nam ówa foribó. Héndilla company ókkolor individual nam ówa foribó. Toi baade íbare ki buli dhakibo de? Proper noun buli dhakibo. Aró ekkán añára ót gorí fari de ki hoilé, English or mazé, a proper noun always begins. Uggwá proper noun hoódde íba hámica cúru goré with a capital letter. Capital letter loiyóre, borator horuf loiyóre cúru goré. Proper noun hoódde íba zindigi bosór mone rakí faribá, proper noun hoódde íba borator letter loiyóre, borator horuf loiyóre cúru goríbo. English or letter, small letter de capital letter or bútottún zibá capital letter asé, añára boro átor hoi, híba loi ar cúru goríbo. Tóile example or mazé añára hoggúa example di, só onora, Muhammad Ali, ibá uggúa individual person or nam. Só Muhammad Ali hoódde ibá exact maincór bútore zodi Muhammad Ali re dhake dóile Muhammad Ali loi aibó de. Tóile Muhammad Ali hoódde ibá individual person or ekkán nam, étalla híyan proper noun. Ekzon loi sain gorédde étalla. Héndilla Poppy, ibá uggúa januaror nam. Poppy hoódde ibá kuñir ókkolore dhake, héndilla bilai ókkolore dhake. Poppy en hoiyóre ekkán nam di félaiye, tóile Poppy dhakile honnúa be aibó de? Tóile januar híba be aibó de, híbare be dhake de. Hétolla individual animal or nam. Myanmar hoódde ibá individual place or nam, individual ekkán zagar nam. Ekkán Myanmar hoódde yián ekkán duniyair mazé global ekkán map or mazé ekkán zagar nam. Myanmar hoódde ibá. Tóile Mondo, Mondo hoódde yián ekkán town, yián ekkán cóñço town. Héndilla town yián baade ar nái. Tóile yián ekkán individual place or nam óilde. Tóile héndilla company r nam asé, Oppo, Vivo, iín ó company ókkolor nam. Héndilla híin baade ar nái. Oppo honó duwá company nái, Oppo company asé de uggúa, Vivo company asé de uggúa. Tóile héndilla individual person, animal, héndilla company, iínor ek ekkán nam asé de, iínore dhake de proper noun. Proper noun hoódde ibá cúru goré de ki loi? Capital letter loi. Añára noile proper noun bála gorí buzí faijjí buli acá gorí. Tóile proper noun buzí faille añára ki buzí fariyum? Bála gorí proper adjective hoódde ibáre buzí fariyum. Tóile añára proper adjective ore sai. Proper adjective hoódde ibá óilde, añára proper noun cíki félai no. Tóile proper noun ottú ki bone de? Proper adjective bone de. Sóiya, proper adjective hoódde ibá añára hoó. A proper noun, uggúa proper noun that describes or modifies, zibáye házai de. Adjective hoódde ibáttu hámaká háza foré de. Héndilla ibá proper noun óileyo ibáttu házai diya foré ki bonibólla? Uggúa adjective bonibólla. So, a proper noun, uggúa proper noun that describes or modifies, zibáye házai de, fura goré, zibáye mention goré, zibáye attupru goré, another noun, ar uggúa noun ore, is called a proper noun, híbare dhake a proper adjective. Ó proper noun ottú noun boinne, adjective boinne de tolla proper adjective en hoó de. Proper noun ottún adjective boinne de tolla proper adjective en hoó de. Proper noun uggúa zodi ar uggúa noun ore ki gorí de? Házai de, tóile noun ibáre ki buli dhakibo? Proper adjective. Kiyólla házai dile mogor ar uggúa noun ore házai diye mane ibá adjective ói zaibo. Tóile añára proper noun ottún proper adjective keéngorí bone de yíanor uggúa example sai añára. Proper noun, iín bekkín proper noun, onora só, Myanmar, Yangon, Asia, Cox's Bazar, Maungdaw, Sagaing, Oppo, iín bekkín óilde proper noun ókkol. Iín proper noun ottún abar proper adjective keéngorí boinne yían ekkána gorí só onora. Proper noun hoódde ibáye uggúa noun ore házai dile mogor ibá ki ói zaibo? Proper adjective ói zaibo. Sai ene Myanmar. Myanmar hoódde yían ekkán cúde Myanmar en hoilé proper noun. Híbaye abar ki goijjé goi, eçé hoitó só, Myanmar students. Student héen hoilé mogor híba Bangladecor student ói fare, Myanmar student ói fare, híba Americar student ói fare. Tóile yá Myanmar zettá mane diye Myanmar students, Bormar eskuilla fuain. Héen hoódde óile, héen óile eskuilla fuaindóre Myanmar hoódde yíane ki gorí diye? Hás gorí diye. Hétolla student hoódde noun ore Myanmar hoódde word ibáye, proper noun ibáye házai diye de tolla Myanmar ki ói giyói? Proper adjective ói giyói. Tóile iín bekkín óindilla Yangon, yían ekkán zagar nam, Yangon University. Hoçiyar university? Yangonor university. Asia, Asia, Asia Tiger hoódde. Asian University, Asia Tiger University en hoódde. Cox's Bazar, Cox's Bazar, Cox's Bazar City College, Cox's Bazaror City College bóle. Yían ekkán college, Cox's Bazar Cityr college en hoódde. Endilla City College, Chittagong City College táit fare, Cox's Bazar City College táit fare, yá honnán yían Cox's Bazar City College en nam. Tóile buzá foribó bála gorí, proper noun ottún keéngorí proper adjective boinne. Eçé zibá niki underline di word ín óilde proper adjective. Proper noun ottún proper adjective boinne de. Maungdaw, Maungdaw High School. High school honnán? Hoódde high school honnán ottún hás óiye? Maungdaw High School ottún hás óiye. Tóile ar honókiye ki gorí no faribó? Ei ot no gorí tái no faribó. So, Maungdaw High School en hoiyé mogor, Maungdaw High School ekkán be asé de. Tóile Maungdaw High School sini faribó bála gorí, proper adjective. Sagaing, hoódde Sagaing Daingor ki? Sagaingor bridge, Sagaing Bridge. Héndilla bridge or muúntu zettó Sagaing diye, tóile yían kiyór bridge? Sagaing Bridge. Oppo, Oppo hoódde ibá uggwá company. Company ibár Fisóttu zatte ma uggúa ki diyé? Fún, Oppo fún. Ki fún? Tor íba ki fún? Oppo fún. Tor íba ki fún? Samsung fún. Tor íba ki fún? Vivo fún. Endilla uggúa no hoó ya? Endilla kompani ókkolor muúntu diyóre, abar uggúa, ar uggúa nounore zodi háñza de óile, héndilla kompani íbaye ki ói zaibói? Adjective ói zaibói. Tóile proper noun ókkol ki boni fare? Adjective boni fare. Proper noun zodi adjective bone de óile, adjective íbare yó proper adjective hén hoi dhakibo de. So, Myanmar students, Yangon University, Asian University, Cox's Bazar City College, Maungdaw High School, Sagaing Bridge, Oppo phone. Tóile iín simple example ókkol. Proper nounottún proper adjective bone de. Buzí faijjó buli acá gorír.